Kita lanjut lagi yang tadi ada masalah. Sabar. Dia berhenti. Udah. Sekarang apa dulu lagi? Tangan dulu kali ya.
kesini kita ikut kompetisi, oke. Ntar kita lihat kita juara berapa. Udah guys, sekarang tinggal sabar dulu.
Kalau enggak nyampe berapa tahu. Yang 17 kalau pengen sama uangnya dulu itu tuh harus dasarnya dirakit dulu. Tidak ada yang udah dirakit langsung yang udah jadi. Kalau aku mah ya dengan itu aja yang apa tuh namanya yang udah dirakit semuanya daripada yang kayak gini ya aku ribet dirakit ini aja ini jadi kabelnya online biar bakalan matang. Gabut ya guys. Dikit lagi guys. Sekarang baru ada tuh. Ntar kita belinya dulu baru gitu.
Halo sahabat, dan buka segel. Oh iya, nyampe 3K, yes. Ya lah, nggak apa-apa. Iya kan, kita bakal ya di sini kita kalah dulu. Wah iya, aslinya kita gacha aura ya. Kita gacha auranya ntar aja. Sabar. Sekarang aja dah. Tidak bisa dapat apa? Ya. Oh dong yang lain. Iya, dapat pahlawan. Nggak apa-apa. Ih, dapat kembang tuh. Nih dong, kembang api lagi. Ini udah bisa ngantik. Ini kan jalan. Nah, sabar dulu ya. Warnanya saya udah dulu ya guys.